政府正式废除贸易部2023年第36号贸易部长条例有关进口的规定，并更改为2024年贸易部长第3号条例。除了经济统筹部、贸易部、印尼外劳工人保护局、工业部和财政部海关总署在经济统筹部举行了局部协调会议，决定废除2023年第36号贸易部长条例有关进口的规定，并更改为2024年贸易部长第3号条例。随着该条例的废除，对从国外带入印尼的货物不再有任何的限制。对外劳而言，只有根据放宽征收每年1500美元（约2430万印尼盾）的进口关税和增值税，才能够返还限制。这一规定也引发了众议，不少人对此提出抗议。Pengaturan kebijakan impor dikembalikan ke Permendag nomor 25. Sehingga yang kedua,tidak lagi berlaku pembatasan atas jenis dan barang milik PMI. Jadi yang kemarin sempat mengatur alas kaki 2, kemudian pakaian 15 pcs itu tidak berlaku lagi. Jadi PMI bisa mengirim ya, barang sebanyak-banyaknya, sepanjang barang itu tidak masuk kategori barang terlarang. Barang yang dikategorikan berbahaya, barang yang dikategorikan menjadi ancaman bagi lingkungan misalnya. Ketiga,rapat juga memutuskan bahwa pembatasan ya, hanya berlaku untuk nilai atau nominal bea masuk barang, yaitu terkait keringanan pajak atau relaksasi pajak sebagaimana diatur oleh PMK atau Peraturan Menteri Keuangan nomor 141 tahun 2023 ya, yaitu Peraturan Menteri Keuangan tentangketentuan impor barang milik pekerja migran Indonesia, di mana dalam peraturan tersebut ya PMI atau barang pekerja migran diberikan relaksasi pajak $1,500 dalam 1 tahun.贸易部长祖吉菲里最终取消了修改新规定的计划。祖吉菲里表示，目前的规定实际上在让经常出国旅行的人变得便利的同时，也起到了继续保护国内贸易的积极作用。美读新闻整理报道。